Rumenyerwa kutuba twaramenyereye tuba twaramenyereye ariko kubera ko rutazarumenyerwa ni ikintu kiza kiba kikabatungura habe n'umurwayi azarwara mukamurwaza yapfa mugatungurwa kandi mwari kubona bamwe baba basenga ngo yagenda fitaga Yes, nyiribihe tuntu je sinduko ndaza kwihanagura nyuma none ga twinginga Imana yeyurufu mu mitima y'abantu tunezerwe kubera ko uyu ni umunsi wabo mukuru nta kindi cyatuzanye n'ukubabwira ngo natwe turi mu nzira umugabo mwegeze kutubwira ngo izi modoka twatwishimira ngo nintuzi ngo nimva zacu nukuvuga ngo tugomba kwitegura isaha n'isaha tuzi inzira y'Imana umuntu uzicwa n'isasu nino baza barasana tibizosaba ko aja muri Kongo tibizosaba ko ahura na Mayimana igare ryawe habe nubwo wojaye uzohura naryo kandi umunsi wawe nta muntu nabira ngeza abanza zihara gatoya ngezi kintakunda aha tose ni gisirimba no guhora hoza ni mu gisirimba kandi bwana sefiwe kintu cyose kikubohora uzoza ugikunda Yes, nyiribihe we naje na icyumweru cyose nari ndarashika kabisa sinzi ahantu narinde bwana sefiwe ariko ubu nyine ndagijashuranze numva yuko umutima wika nukicika neza amina ikintu kimwe cyari cyatumye nibira cyane ni ikiganiro twakoranye na mama Mugisha hano ku itariki 8 z'ukwa 11 kunguku gushize bwana sefiwe Hallelujah abari hano mu gitaramo hari umushitsi twari dufite arampanurira arambwira ngo ngiye kubyara undi mwana timwibuka mutimuzibuka ngo dusohoke mama Mugisha aranyegera arambwira ngo wazampaye ku mwana umwe ku kantu kila cyumweru kare
nambwira ati se wabaye gute ufite babiri naje kagira babiri none kurambwira ngo uheze umwana umwe gute ngo se tibavuze yuko ugiye kubona ubundi aka kantu muri kino cyumweru kagiye kangarukamo kumbe yari yabimenye nubwo atabizi niko yazambwira ngo muheze umwana umwe kandi tunganya abana afite babiri naje kagira babiri kicumweru niho namenye icyo twaza tuganira ariko ubu nyine nubishiye ku mutima wika subira dukubite gatoya twegeze baduheze ijambo ry'Imana twaje hano uja kukaza gende twaje guhumurizanya kandi tidutinda Alas. Bwana sifiwe. Hallelujah. Nzatinda gushika ariko sinatinda gufata mikoro. Bwana sifiwe. Hallelujah. Tuzamurese cyubahiro. Amen. Oh yes. Dushimye Imana ko yatugejeje hano amahoro. Amen. Kandi nta nimuturona gusa nta DNA twazanye usibye cyo guhumurizanya gusa. Ntawe twaje kwishuza. Asante. Gusa twaje kubabwira ngo mukomere. None ni abangaba ejo nabandi gusa urupfu ntiruzamenyerwa kutuba twaramenyereye tuba twaramenyereye ariko kubera ko rutazarumenyerwa ni ikintu kiza kiba kikabatungura habe n'umurwayi azarwara mukamurwaza yapfa mugatungurwa kandi mwari kubona bamwe baba basenga ngo yagenda fitaga Yes, ngiye. tuntuje sinduko ndaza kwihanagura nyuma none ga twinginga Imana yeyurufu mu mitima y'abantu tunezerwe kubera ko uyu ni umunsi wabo mukuru nta kindi cyatuzanye n'ukubabwira ngo natwe turi mu nzira umugabo mwegeze kutubwira ngo izi modoka twatwishimira ngo nintuze ngo nimva zacu nukuvuga ngo tugomba kwitegura isaha n'isaha tuzi inzira y'Imana umuntu uzicwa n'isasu nino baza barasana tibizosaba ko aja muri Kongo tibizosaba ko ahura na Mayimana igare ryawe habe nubwo wojaye uzohura naryo kandi umunsi wawe nta muntu nabira bazavuga ngo abantu bamuroze bo kuroga bakakuburiza uburyo ariko ikintu igare umunsi w'umuntu ntawo ushaganye tibibaho kuko nta muroze usha imbaraga Imana tibibaho Nishimira. umunsi w'umuntu ntawo usheganya ntawo tiworenga muri exit yawe tibibaho wo depansa ariko uha ushaka huja ariko tiwo husha exit aho umunsi wawe aho bavuze ko bazogwa wova muri Kongo washika muri Amerika bakaguha ushingura woca mu bintu bikomeye aho woga komze gufira abantu baba ngo wananiwe gufira hariya ngo afiriye hano niho igari riri Yego. niho umunsi wari ugeze niho Imana yari yaramuteganyije Yes, ngiye. muhumure twese turi rero uko muhamutubona hano nta kindi nta deni nta muntu twaje kuramutsa usibye gusa kubabwira ngo muhumure Yego. muhumure ni urwacu twese kandi abo mubaze kubona benshi nabo ni inzira gusa igare riratandukanye ry'umuntu iri niryo ryari ryaba ngaha muhumure tuzamurese icyubahiro Ego. Atumbira gusa ibijuru nishimira kubana nawe iteka atumbira
tuvuge ngo amena. Amen. Hallelujah. Data icyubahiro. Hallelujah. Ya haleluya. Hallelujah. Tuvuge ngo amena. Amina. Mwene data yakoze mahirwe. Yameze nk'umuntu wankanguye. Mwazaga mugenda mu ntambara mukagwa igihumura wanyakubita urushi. Ukumva bibaye neza kandi. Doze data icyubahiro. Hallelujah! Urupfu nguko baruvuze tuzadukanga tugiye kumva ijambo ry'Imana. Ariko aba bana bacu bari bavuye ku musitari. Bari bavuye gusenga Imana. Iyo bazagukugenda mu bindi ntituba turi hano. Ariko igituma twicaye hano niko bari bavuye mu butumwa. Bweze Imana icyubahiro. Hallelujah! Hallelujah! Tuzamura Imana icyubahiro. Amen. Hallelujah! Hallelujah. Mbarikiwe sana. Ego. Tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Tumbira Data wenyine niwe gisubizo.